Archbishop w'ekanisa ya Uganda, Dokita Stephen Samuel Kazimba Mugaru yaashaba Bishop owayemekwa okumanya ngu Yesu niwe muhanda gwonka. And the entire diocese to my brother Onesimus. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Be with you and remain with you always. Amen. Jesus is the way, the truth, and the life. And the truth will set us free from the power of sin, power of ignorance, confusion, and poverty. Young people, Abato not abaine only the parents, n'abazaire baabo not bareeberere over them, but with a willing heart. boona hamwe obareeberere n'omutima gwekundiire. Thirdly, Kyakashatu, do not take advantage of them for personal gains. otakabariisa orikwenda ngu ogire ebi waabaihamu ebi orikweyetendera nk'omuntu. And that temptation is there. Kandi ekyo ekintu kirikubaho. They want to give you, Nibenda kugira ebi and baakuha, give you, bakuheereze and ebintu, praise you. reero bakwimuse, They say all kinds of things to bakugambeho you. ebigambo by'amaani. But do not let that weigh you down. Nakweshengyereza otakaikiriza ebyo bigambo kukureta ahansi. Archbishop yaayongyera yaashaba Bishop Onesmus okureebeka ngu yaakoresa kurungi amataka g'obureeberezi barikugahingamu bakabaasa kwihamu entaasya. Income generating activities, Utilize well the available land and make sure there is income to sustain the diocese. Jessica Alupo ori omuhwezi wa mukuru w'eihanga omu kuhayo orubazo rwa mukuru w'eihanga yagira ngu mukuru w'eihanga nayenda amakanisa gejumbire omu kutandika za purogyekiti ezirabahwere okubinga obworo. Where the country will be self-sufficient and achieve sustainable growth. The foundation has been built with opening up of more manufacturing industries. Your Grace, I therefore encourage the Church to establish more economic related projects that will support the leaders and church activities. Full support and we have a wonderful, a wonderful team like we did for this consecration and mobilization. We shall mobilize funds from Kampala. I have an amazing team which I would like to really stand up for intro, introduction, although the bishop is standing next to me, but please stand up. Niinyenda ngu amakanisa masya gabe gaatandikirweho kandi buri kanisa eri omu kyaro ebe neemurikana nk'orurango rw'engiri ya Kristo. Ahabw'okuba omu kanisa egi buzima niyo erikureeta amagara omu mashomero n'omu bantu abarikutuura omu byaro ebyo. Omukoro ogu gwahikwaho abantu nyamwingi abarimu abanyadiini, ba minisita, ba MP hamwe n'owabaireho omukuru w'empanura z'eishengyero ry'eihanga Rebecca Alitwala Kadaga. Gashakwa Dan Basibye.